Hola, papi. Hola. Ahí tiene dos linternas más. Hola, hola, Agustín. Hola. ¿Qué estamos haciendo? Una fogata para cocinar marshmallows. ¿Y cómo lo has pasado? Bien. ¿Qué hiciste hoy día? Con bicho. Jugué mucho, se me piqué un poco. Bajaron el cerro conmigo. Bajamos el cerro con el solos, sin nadie, sin adultos. ¿Todo bien? Nadie. Y estuvo todo bien. Siguieron al primo mayor, así que fácil. Hola. Hola, Antonella. Dinos tu nombre. Dinos tu nombre. Soy Antonella. Hola, Antonella. ¿Cómo lo has pasado? ¿Qué estamos haciendo ahora? Ay, se me fue el plástico. Tengo un plástico, lo he hecho. Ya. ¿Y qué? ¿Lo has pasado bien? Sí, hemos bajado junto al cerro, yo tenía miedo. Sin adulto. Sin adultos, jugamos a la escondida. Casi nos caímos. Sí, casi nos caímos, nos llenamos de tierra. Ya les dije, ¿ven? Que son por qué? Y de humo. ¿Está todo bien? Cuidado. ¿Todo bien? De humo. Ya. Nos van a quemar el fuego, man. Preséntese. ¿Cuál es su nombre? Hola, Elisa. ¡El humo! ¿Cómo lo ha pasado, Elisa? Bien. ¿Qué ha hecho? Bajamos el cerro, sí. Nadearon en una piscina. Oh, ¿de la casa de quién? De ella. ¿De la Isidora? Ay, sí. ¿No era Sofía? Ay, para no. ¿Todo bien? ¡El humo! Haciendo marmelo. ¿Vamos a hacer más melo ahora? No se me llega, mi amor. Hola. Pero qué malo. También me parece. Abre una y yo te lo digo. Preséntese. ¿Su nombre? Hola, Isidora. Me estoy ahogando. Anda pasándolos por ahí. Me caí, salí volando y mi chorro ya no era blanco, era negro. ¿Cómo lo has pasado en tus vacaciones acá en tu casa, Isi? Bien. Qué bueno. Pásalo Les para voy a allá. contar algo. Salí volando por allá y mi chorro ya no era blanco, era negro. Hola. ¿Su nombre? Soy Ignacio. Hola, Hola, Ignacio. ¿Cómo lo ha pasado, Ignacio? Bien, bajé el cerro con mis primos. Fuimos a una piscina. Me estoy quemando. Échese para atrás. Juguemos. ¡Ay, ya no! Apáguenlo. ¡Ay, se me está quemando! Toma, pásalo para allá. Elisa, hazte para atrás. Hazte para atrás. Jugamos mucho. Bajamos el cerro. ¿Ven qué les dije yo? A la Antonella le dio miedo. ¿Quién es el primo mayor? Yo. Hace tiempo que no venís, pues Y Nachito. yo tengo la misma edad que tú. Sí, pues son todos primos, pues. Mira, ya no es blanco, es negro. Como tu chorra. Mira la Paola. Y a Paula. Uy, menos mal que no dejamos. Toma, mi amor. Yo creo que ya todo un calentito. Porque uno hacemos un paquete hoy día y mañana le hacemos ese de Ay, salió. Preséntese. Estoy quemando. Mi nombre es Juan. Hola, Juan. ¿Cómo lo ha pasado? Excelente. Ayer. Mi nombre es Evelyn. Hola, Evelyn. La Antonella no me dejó dormir, pero todo bien. Pero yo sí. Estoy quemando. Sí, el Najito me defendió. Ignacio. Oh. Mira, no. Tía Paola. Tía Paola. La tía Paola. Mira, ahí está mi... ¡Ay, me estoy quemando la cara! Cayó una, mira, ni no Juan, ahí hay un palo con fuego. Ahí se apagó. Ya no es blanco, Nino Juan, ya no es blanco, ahora es la tía Paola.